Iholo ligcwele lime ngembambo loluntu olufuna uzakuva kokuba ingaba bethu iAfrican Independent Congress iza kuthina xa iphehlelela umqulu wezethembiso phambi konyulo lorhulumente basemakhaya. Lo mbutho wasokwa ngo-2005 eMatatiyela eMpuma Koloni ukanti ke bathi baza kwenza konke okusemandleni ungena komasipala kweli lizwe. Umongameli we-AIC uthi ukuba ngaba umbutho wakhe uyangena ulawulweni ngoNovemba baza kuqinisekisa ukuba balwa urhwaphilizo uqeshana ngokuzalana nokuthumela amakheyida emrhulumenteni. Esithi ke abantu abanesikolo baza kuqwalaselwa phambili ukufumana imisebenzi komasipala. The AIC will prioritize youth, women in all community-based development programs according to the needs of a particular community, of course. Kumcimbi woqhogwana nobambiswano nithini? Dumako, let's cross that bridge when we reach it, because it would be premature for me to comment on that one. Let's cross the bridge when we reach it. Ukanti ke iAIC ithi kolonyulo lorhulumente basemakhaya iza kuqinisekisa ukuba uluntu liyakhokhela xa uqwalaselwa nje lwenkonzo kuba bonke omasipala kweli lizwe. Oku kuyawuba likhubalo ke ukwenzela kokuba wonke ubani afikelele kuzo zonke inkonzo zaseburhulumenteni. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC eSoweto.